nigenka ya Ronald Onchiri heye kutoka sechinse cha Nyankongo me yesa brokesheni ya iteresi bunge ya Kitutu Chache South birerere magega y'abantu batamire kubasambere nyumba yabo butuko bugukira rero ekore kiganigo kyagikirigo na bomenye bensemeyo korwa soko bole asi amate yonsi kugayana hogotaiwane gati yabo sechinjira kibonete asiboigo butuki bwa chakigwe muri kitodiboni yasanya arobotirwa senchira yobwikirano Nekerero kia mayanda kuruasi amate ya Ronald Onchiri eyogotoka ekinyoro kia Nyankongo eyogotoka imeye sublocation ya iteresi location ya Jogo miye bunge ya Kitutu Chache South. Abantu batamanyiri ni go basaganete enka yabo obutukubugukira rero na gusamba enyumba yabo engana bono yeyire barabo kusiria enibo enyinge. Ronald Karachi omumenyo ga Nyankongo Nyankongo narabe digika ni miaka 57 bono yegete igoro kajinga turumbuka nyise ya maya maroba kajanga sieko mojinga kora nkairana kabutayande kabasambiri ngaturumbuka kaikamata ani gari ali mojinga nyora mbiyole wale round ya gatungo turumbuka saa 3 na naturumbuke munangu gorege tekega kanyoro muro kanyoro barabuke to mesita kunyomba iba kamugasa sana moyo kanyanga kamugasa kurpar kamutega kitirimu kamata ali batuna leire bakoibon sat mostly bakoibon Mondays akatimbuka kingana ko bekero monta mabera ali kwari mwakwera kurumata konte nabukeri abantu batokonya gakiba basambire nyomba gaki basambire bakolire gaki amate ya Ronald Onchiri ni gobono basiemirengane yege kiara na kwemurungania kegima asabago tebanga nigo yarorekanete ogutia amakweli kwa magima yabana benkeyo yani wetu waikira mane tuwakumiringa bono kirani ubu yani uno inkike bono montago kechayo tamageje tinonya nake Njena na riri nyombe ya bono iri yaro ngabona kene ya tole tuwaiga na indi ya kavere no ya otoka wose wambo chumpari mpa nonde ora okori getendo ne kingirikia ya twale rawi ngawanya nawo waserio to sabira na madera wasonte ya no wase ugukona ekerekyo ni gairera obwo babagenderete komenyera kubwatakana ngo babiri bagusaganwa gwetania entunda eyemo nabo igugusaria enibo yabo nabiri kinara beri ingore ibe sana inde bike takabana ali gabiri karanga bana yabiri kawaida chusiga na changa chingo to chio speaker nyomba ngaburu into biasi ya ngichibunia makara tuanya kumana na muntu kwase ngitima kumana ubona naga jiti Nyankonga yani montai no kwira na gutura tena tuirana ni ruwe usi twabunire kende muno rowe gasenga kuna toka rowe ya yire taiga na kuri chisa chio kuza utokoikere binti nado bitware usenga kiya bono bakumva be abiri gashyamba ingo kichoboigo mokonyi bumugambi bwe sublocation ya iteresi Crisantus Mosioma nigo ainekia egekori kiga asate bani go bono abanyanyimbo bachakiro botuki samalita ngoro ku Crisantus Mosioma ndo assistant chief for iteresi sublocation na acting chief for Jogo location emambia lero nanyala konyole report kuwaso motureti wanegwe kinyoro kya Nyankongo na enyomba yomunya kenyoro yomo aselita Ronald Onchiri janya alete gusambwa abantu batamanyekaneti report nanyena nagochi OCS Nyanchwa police station na tuma bobesa bae ba process ye scene igo amangana wala sama oko ya serikali nali gusaba abanyakenyero nga baba batoereru nonye babwato bokagero gocha sonde bachikoimoki kitambukira sama okabo batiga mangana ya serikali akorobotuki elinde koyo konyorekana nga na koleta mangana ya aimukere bwe kitambukire kenene abana bade bare Rigase kinyoro kia Nyankongo yogotoka sublocation ya iteresi meye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Eliana Igongorokwa Dipon Asanya.